kami <imit> akan membahas apabila per yang un Tapi apabila itu belum berhasil, maka kita akan melakukan langkah yang kedua, yaitu inflasi, power inflasi. Power inflasi itu sendiri gunanya adalah untuk menyemprotkan kita dari ketrik ke head. Nah biasanya apabila tidak ada masalah dengan ketrik maupun head, setelah kita melakukan inflasi, biasanya hasil print kita sudah kembali normal. Nah, apabila inflasi sudah dilakukan tapi hasil print belum normal, maka kita akan lakukan langkah yang ketiga, yaitu mengecek catering dan head printer kita. Cara mengeceknya ya, tentu saja dengan membongkar printer. cek cat Apabila cateringnya ada gelembung udara atau kosong, maka catering harus kita isi. Kemudian headnya kemungkinan ada yang buntu atau sejenisnya maka cat juga harus kita bersihkan nah langkah-langkah tersebut itulah yang kami tunjukkan dalam video ini dan lupa disimak step by step nya supaya teman-teman semua bisa mengikutinya dengan mudah walaupun ada berada selamat menonton semoga video ini bermanfaat Sekarang kita mulai untuk head cleaning. Jadi, kita buka dulu printer kita. Dalam hal ini, uh, kita buka properties untuk printer L210. Kita buka properties, reference, kemudian maintenance. Maintenance, kita pilih head cleaning. proses head cleaning selesai kita coba untuk test print terlebih dahulu untuk melihat apakah ada pengaruh setelah kita head cleaning dan ternyata kita lihat walaupun sudah mulai muncul tapi hasil printnya masih jelek jadi kita harus lanjutkan ke step berikutnya atau langkah berikutnya itu dengan mencoba menyemprotkan tinta dari catrick ke head atau kita kenal dengan inflasing kita pilih power in flushing itu menunya adanya di maintenance juga Sementara berlangsung, jadi kita tunggu sampai selesai. proses inflasi ini telah selesai Sekarang kita lihat Bagaimana hasilnya Apakah ada perubahan kita bisa cek dengan test print atau bisa juga dengan nozzle check. pertama kita cek dulu nozzle nya tuh kita lihat ada perbedaan antara bagian atas dan bagian bawah. Apabila ada putus-putus, itu artinya printer kita, tinta printer kita belum normal. Dibandingkan sebentar dengan hasilnya setelah kita print. kita bisa cek di sini hasil printnya kita lihat ternyata untuk tinta hitam masih banyak yang putus-putus tinta warna terutama yang biru juga masih putus-putus artinya ada masalah dengan ketrik atau head di dalam printer kita biasanya apabila tidak ada masalah dengan uh, printer bagian electric atau head dari printer cukup dengan melakukan langkah kedua ini dengan ink flushing printer kita tinta printer kita akan normal kembali karena ini belum normal itu artinya kita akan lanjutkan ke tahap berikutnya. rating tapi hatinya belum normal Jadi hal pertama yang kita lakukan adalah membuka baut bagian atas dari printer Kemudian kita buka scannernya Hati-hati karena ada kabel scanner Kita buka dulu kabel scanner Coba diperhatikan dan kita angkat Nah itu sudah mulai terlihat itu catrick ada empat warna Mulai dari black, cyan, magenta dan yellow Kita lepas dulu pengaitnya supaya kita bisa ketrik kita bisa gerakan ketrik ke kiri dan ke kanan. Kita buka sekarang ketriknya kita lihat kondisinya. Terkadang walaupun di ink tank kita penuh tinta tapi di ketrik kosong atau kalaupun e, tidak kosong ada gelembung udara sehingga menyulitkan untuk e, memompa ke head nah, kita lihat ini tidak ada tidak ada tinta sama sekali di catrick hitam magenta yellow maupun cyan kita lihat kita perhatikan tidak ada tinta karena di bawah catrick tadi itu adalah head dari printer jadi sebelum kita mengisi tinta ke catrick sekalian kita akan memperlihatkan bagaimana cara membersihkan head jadi kita bongkar dulu headnya pengaitnya kita lepas semua pengaitnya pengait dari head kita lepas kemudian baut kita lepas satu persatu baut Setelah baut kita lepas, kita langsung angkat saja pelan-pelan. Hati-hati dengan kabel head. Melepasnya juga harus hati-hati supaya kabel tidak cacat. Kita harus berhati-hati untuk melepaskan kabel karena kabel ini sangat rentan untuk robek, untuk sobek. Jadi kita tarik pelan-pelannya Nah, sekarang head kita sudah terlepas nah, kita gunakan cairan nozzle roket atau pembersih head head cleaner head cleaner kita gunakan spuit kemudian selang kemudian kita masukkan ke masing-masing eh, saluran tinta yang menuju ke head kita lihat kita pompa itu ada semburan itu artinya lancar semua kita satu persatu kita kita semprot dengan pembersih sampai selesai setelah selesai kita keringkan airnya kita keringkan kita bersihkan dan kita keringkan, kita lihat yang sampai kontaknya ada yang basah. Setelah itu, kita selesai bersihkan, kita pasang kembali sesuai dengan semula. Kita pasang bautnya. Satu persatu, seperti tadi, ketika kita melepas. kabel headnya posisinya supaya pada saat printer atau ketrik bergerak kabel tidak menghalangi pergerakan catrick. Nah sekarang saatnya kita mengisi ketrik dengan tinta dengan cara mengambil spuit kemudian kita isap satu persatu supaya tinta yang dari ink tank dari tabung tinta yang di samping printer itu bisa masuk ke catering. Satu persatu kita hisap mulai dari black, sekarang magenta, sampai penuh. Ya, kosa tidak ada gelembung udara yang kelihatan, jadi betul-betul penuh. Selanjutnya kita. Jian, yang terakhir yellow. Telah selesai kita lap. Kita gunakan pembersih cara pembersih untuk membersihkan bagian bawah yang menuju ke head. sudah dipastikan bersih sekarang saatnya kita memasang memasang kembali keter kita kita sesuaikan warnanya jangan sampai warnanya kebalik setelah ini terpasang sekarang kita tinggal memasang kembali memasang kembali ketrik kemudian setelah ketrik terpasang selainnya kita Tapi kita pasang lagi penutup ketrik, pasang bautnya, Kegerakan ke kiri dan ke kanan lancar, berarti sudah tidak ada masalah. Saatnya untuk kita memasang penutup printer. Setelah kita pasang, jangan lupa sebelum mengetes, sebaiknya kita inflasing kembali supaya tinta printer lancar ke head sehingga pada saat kita tes print hasilnya sudah normal kembali ditunjukkan pada air video. Terima kasih sudah menonton. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa like, share sebanyak-banyaknya apabila video ini dianggap bermanfaat. Jangan lupa di subscribe. Mumpung subscribe itu gratis. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.